alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɲa fo suubanantey kaŋ day ga care kubay iri wane jinde suubanto ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Inshallah day, sanda mate kaŋ day araŋ ga bay waati kulu araŋ wane ɲa fo si follonka no Ayuba Al-Mustafa kaŋ go Zarma Tech Ayuba. To, inshallah day iri hunkuna video izo wane wo ra, video no kaŋ gonda hanfaani gumo, wo-din sabbu se ni ma kay video a guna za zay sintina kala a ma koy bananta ga, iri ga ne kaŋ video no kaŋ gonda hanfaani boro kulu se kaŋ go ga arzaka ceeci, inshallah day sanda mate kaŋ day iri na ci araŋ se da kaŋ iri go cabe araŋ se doŋ internet wo boŋ kaŋ boro ma faham da internet wo complete, inshallah day. To, inshallah day video izo wane wo, haŋ kaŋ se no a gonda hanfaani gumo, nga se no iri kande araŋ se no application bambata fo kaŋ gonda hanfaani gumo. Haŋ kaŋ ga ni ga hin ga ni arzaka gisi a ra, wo-din sabbu se no iri ne video no kaŋ gonda hanfaani bora ma a me se. To, inshallah day application wane wo a ga ni gaakasinay gumo kaŋ ga naŋ ni ma du ga bank account create sanda day mate kaŋ day iri go ga ci araŋ se da. Alal misali, boro fooyaŋ da iri hã wala mate no nga te ga Ecobank account create, inshallah day wo-din sabbu se no mo di kaŋ a ga boori gumo iri ma kande a se. Mate no ni ga te ga Ecobank account create? Inshallah day iri wane account create za gayyaŋ ka sohõ, amma iri si hin ga account taji fo feeri, wo-din sabbu se no iri na video fo daŋ, araŋ ma si di kaŋ ay si ga ay maayey daŋ a boŋ, inshallah day sanda mate kaŋ day iri na ci araŋ se da. Da ni ma si dinya mo da hunkuna no ti ni ka sintina iri wane YouTube channel wane wo ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Ni ma guna video a ganda ga, nangu kaŋ fo go no kaŋ i hantum abonné, wala mo binde i hantum subscribe, day ni ma kar ay se, ni ma zinjin haro sambu. Wo-din ga naŋ waati kaŋ iri na video taji fo dake YouTube borey mo kaŋ da araŋ se kaŋ manti ni ma no lokaci kulu. Amma inshallah day iri wane iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te bank account creating wane mo baara kaŋ manti ni ma koy banko do. Alal misali, ba day ni go kawye no, ni ga hin kaŋ araŋ kwaara banki si no. To, inshallah day wane wo ni ga hin ga nooru daŋ a ra ni boŋ se, ni ga hin ga nooru ka ni boŋ se, ga ni goy da mo banki sanda mate kaŋ day ni go no ga goy da. Da ni koy kwaara beeri ra mo, hala a ka sohõ ni koy banko do, i ga hin ga ka ni se sanda day mate kaŋ i na ci araŋ se da. Alal ka sohõ mo, ni ga hin ga to carte zone, banki carte zone kaŋ ni go ni ga di goy da. Inshallah day ni ga hin ga du a ni mo baara se, inshallah day sanda mate kaŋ day i na ci araŋ se da, da banki wane application wane kaŋ iri kande araŋ se da. Application wo nga no ga ti Ecobank, inshallah day da ni koy Play Store ni ma hantum Ecobank, inshallah day kande araŋ se. Wala mo binde, iri ga link wo gisi araŋ se video a ganda ga, nangu kaŋ se i ga ne description wala binde comment sintina ga, inshallah day. A kaŋ ga naŋ da ni na kar a koy no direct website fo ra, inshallah day da ni koy no ni ga di i ga ne ni se kaŋ, da anglais wane no sambu ni ga di i ga ne ni se kaŋ click here, da français no ni ga di i ga ne ni se kaŋ, i ga cabe ni se français ga, zama français iri si bay mate no i ga hantum da, inshallah day da aywa mo no, da zarma ciina mo no sambu ni ga di i ga ne ni se kaŋ kar ne wo. To, inshallah day da ni na no-din kar, a koy no ni Play Store ni ga application no gorandi sanda day mate kaŋ iri na ci araŋ se da. To, inshallah day, hari banda kaŋ ni na application sambu, day ni ma di ganda wane video ra, wala mo binde ba da ni mana sambu, ni ma di ganda wane video za sintina kala bananta. Ni ma du ga di mate no ni te ga create wo te sanda mate kaŋ day. Ni ma kay video a guna, ni ma si naŋ ni ma create ni boŋo ga, zama hay fooyaŋ go no kaŋ ya ga ni te kaŋ i ga ni hã da. Alal misali, amma da ni koy ni ga hin ga create ni boŋ se, ba day ni mana video a guna no. To, hari kaŋ ga boori day ni ma kay video a guna za sintina kala bananta, wo-din no ga naŋ ni ma du ga create za sintina kala bananta. Zama hay fooyaŋ go no, code fooyaŋ go no kaŋ da ni daŋ, i ga ne ni se kaŋ da ni dinya code din nooro kaŋ ga araŋ ma a may ga sa, zama waati kulu kaŋ ni na mo ba barmay, ni si hin ga login in ka ga daŋ ni wane account ra, da day ni dinya sanney din kaŋ i ga ni hã. Nin no ga sanno kaŋ i ga ni hã sambu ni boŋ se, nin no ga hantum ni boŋ se sanno da i na ni hã nda, nin no ga hantum ni boŋ se hantum kaŋ ni ga bay kaŋ ni si dinya. Wala mo binde ni ma du takarday ga hantum gisi a ga no-din, inshallah day waati kulu kaŋ ni ba ni ma login in ka ga daŋ ni wane account fo ra, ni wane mo fo ra, inshallah day ni ga hin ga daŋ no-din. Sanda day mate kaŋ iri na ci araŋ se da. Amma inshallah day araŋ ma si dinya mo, han kulu araŋ wane ɲa fo si follonka no Ayuba Al-Mustafa, amma hala ga araŋ cabe wane wo ni ma si dinya da hunkuna no ti ni ka sintina iri ga araŋ fongandi koyne. Ni ma guna video a ganda ga, nangu kaŋ hantum abonné, ni ma kar ay se, ni ma zinjin haro sambu. Wo-din no ga naŋ waati kaŋ iri na video taji dake YouTube borey mo kaŋ araŋ se kaŋ manti ni ma lokaci kulu. Wala mo binde ni ga di nangu fo go no kaŋ hantum subscribe, inshallah day da ni na kar waati kulu kaŋ iri na video taji dake YouTube borey mo kaŋ araŋ se kaŋ manti ni ma lokaci kulu. Nangu wo-din ga ne araŋ se haza wassalam, iri ma koy cabe araŋ se ifo no iri ga cabe araŋ se, mate no boro ga te ga application wo sambu, da mate kaŋ no boro ga te ga goy da application wo, sanda day mate kaŋ iri na ci araŋ se ya. Inshallah day da iri cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga feeri banda, inshallah iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga nooru daŋ a ra. A da day ga no ni go iri cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te mobile money daŋ a ra, inshallah day. Alal misali, application hanfaani fo mo go a se koyne kaŋ, alal misali, ni ga hin ga goy da application hinka, bora kaŋ go Niger nda bora kaŋ go Ghana. Wala mo binde bora kaŋ go Niger nda bora kaŋ go Nigeria, wala mo binde bora kaŋ go Ghana nda bora kaŋ go Nigeria, inshallah day, wala mo binde Côte d'Ivoire nda Niger, nangu kulu kaŋ do ni go. Da ni ga ba ni ma nooru samba boro fo se no haray, kaŋ ni ga di kaŋ hala ni koy Ulinza da haywey din kaŋ ga nooru samba do, inshallah day a ga ni doorandi gumo. Araŋ ga hin ga goy da application hinko wo kaŋ se i ga ne Binance, nga nda Ecobank, inshallah day. Ni ga hin ga day dollar no-din. To, nga mo da a ka no da a ga hin ga day dollar, inshallah day a ga hin ga ka nga mo baara danga da no haray ganda mobile money alhaali. To, inshallah day, waati kulu kaŋ ni na day, ni ga hin ga samba a se no direct a koy do, a koy a do, a mana to ni ma kay ci boro fo se, wala binde ni ma kay ga ne bora se a haga ma te ya-cine. To, inshallah, da ni na create, Niger bora create, Ghana bora create, wala binde Niger bora create, Nigeria bora create, wala binde Nigeria bora create, Niger bora create. To, inshallah day, waati kulu kaŋ araŋ tun sambayaŋ se, ni ga hin ga samba a se direct a koy no-din, amma i si naŋ kaŋ wane ta se fatawci izo, zama no haray boro charge kayna, da ni ne ni kaŋ ni fatawci nda mo yaadin ga ni di kaŋ a ga ni zeeri. To, inshallah day, wo-din sabbu se ni di kaŋ application gonda hanfaani gumo, wala binde application gonda hanfaani gumo, wo-din sabbu se ni di kaŋ a ga haggoy iri ma kande araŋ se mate no boro te ga application create. To, inshallah day, wo-din banda mo iri ga cabe araŋ se mate no boro ga te ga cryptocurrency application create kaŋ se i ga ne Binance. Zama no-din no ni ga hin ga samba nda, inshallah day, sanda mate kaŋ iri na ci araŋ se day. Araŋ ma si dinya sanda waati kulu araŋ wane ɲa fo si follonka no, Ayuba Al-Mustafa, kaŋ go Zarma Tech Ayuba. Iri ma koy cabe. cabe araŋ se mate no ni te ga application wo sambu, mate no ni te ga goy da application wo. To madalla, inshallah day, sanni kaŋ day ne iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no ni ga te ga Ecobank account create za sintina kala a ma koy to bananta ga. To inshallah day, iri ga ne kaŋ iri wo iri wane create za ga ka sohõ, mate kaŋ day araŋ ga bay kaŋ ay maa no ga ti Ayuba Al-Mustafa, amma wane video fo no kaŋ ay sambu, kaŋ boro fo no na nga wane create kaŋ a na record gisi. To inshallah day video wo din nga no ay sambu cabe araŋ se, zama ay na ay wane create za ga ka sohõ. Wo-din sabu se ay si du fondo kaŋ ga ay ga afo create ga tonton a ga koyne. Boro fo video no kaŋ record gisi, wo-din no ay go sambu cabe araŋ se da sanda mate kaŋ day araŋ goono ga di da. To inshallah day wane wo ni ga hin ga create kaŋ ga ni du bank carte da mate kaŋ day ni ga ba ni ma jinay day online, alal misali ni ga ba ni ma day Alibaba da AliExpress yaŋ ra. Inshallah day ni ga hin ga goy da nangu account wane wo kaŋ iri go ga ci araŋ se day. To inshallah day ne araŋ se kaŋ iri ga linko gisi araŋ se video ganda ga, kaŋ se i ga ne comment section, wala binde ni ma koy video ganda ga kaŋ se i ga ne description. Inshallah day sanda kaŋ day iri na ci araŋ se da. Ni furo YouTube ra day ni ma ba hantumo boŋ kar. Na maayo boŋ, video maayo boŋ da a go YouTube ra, ni video maayo boŋ kar ni ga di kaŋ ni se link fo i ga ni se kaŋ linko go no-din. Wala mo binde ni ma furo day Play Store ya-cine. Da ni furo Play Store day, da ni hantum Ecobank, inshallah day, kande ni se sanda mate kaŋ day iri na ci araŋ se da. Inshallah day, da ni du a Ecobank, ni na application sambu, iri ga cabe ni se mate kaŋ ni te ga feeri. Hala ka sohõ ni ma si miila da ni linko kar a koy ni Play Store no, a koy no website fo ra. To website ra da ni na kar candi ka gana ni ga di nangu fo ga ni se kaŋ kar no wala ni ma di se kaŋ click yaŋ. To inshallah day da ni na kar no a koy ni Play Store, ni ga koy ga application sambu sanda day mate kaŋ day iri ga ci araŋ se da. To inshallah day iri ma koy cabe araŋ se mate no boro ga te ga wane wo sambu, mate no boro ga te ga bank account create, za day sintina ga ci araŋ se kaŋ manti ay maayo no ay ga feeri nda, zama boro fo wano record wano kaŋ a daŋ. To inshallah day iri data diyandi sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine. Zama data nga no a ga goy da ya-cine. Alal misali sanda mate kaŋ day ni di a na data diyandi ya wo. Da ka ganda ya-cine day ni ma furo Play Store sanda day mate kaŋ day ni go ga di ni ma video boŋ guna. To inshallah day hay kulu kaŋ a ne day ni ma daŋ ni ga di kaŋ a na Play Store cabe. To inshallah day ni furo Play Store ya-cine inshallah day, ni di ga feeri ni se ya-cine da ni na Play Store feeri ya wo, iri Play Store kar. To inshallah day da ni na Play Store kar ya wo day ni ga di nango kaŋ i ga hantum wo-din. To inshallah day da ni na no-din boŋ kar, inshallah a kande ni se nango kaŋ ni ga hantum, day ni ma hantum Ecobank, alal misali, Ecobank. Da ni na Ecobank wo hantum, wala mo binde da ni na linko din kar, direct ra koyne da ni Play Store kaŋ ga ni ga application sambu sanda day mate kaŋ iri na ci araŋ se. Ni ga di nga ne ya foto mo da sanda mate kaŋ day ni go ga di wo. To da ni na sambu, day ni ma kar install. To inshallah day da ni na install kar ya-cine a ga application gorandi ni se sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine i ma gorandi ga ban. To nga ne, ni ga di sohõ a sintin iri ma batu hala a ma gorandi ga ban ya-cine sanda mate kaŋ day ni go ga di wo. Application wo, data no si ba, ka data no si boori, wo-din sabu se no wo-din kaŋ a si go a si di ni. Ma hin suuru da sohõ da a goro ga ban, sanda mate kaŋ day araŋ go ga di a. To, inshallah day ni ga di nga ne a goro, sohõ a go ga ceeci no nga ma goro, mo baara a go ga ceeci no ga install. Kaŋ a ga ce gusi kaŋ open, ni ga feeri day no ni ma furo a ra, ni ga mate kaŋ ni ga di nango a kande ni se kaŋ open. To, da ni na kar no ni ga furo a ra day no, wala mo da ni ga ba mo ni ga fatta koy ga furo ya haray fonda, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, da ni ka ni ga di application ne ya, nga di hantum a boŋ Ecobank, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine bogo wo. To, da ni kar furo a ra ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga di nga ne a kande ni se monduma Ecobank. Ni ga di ne ni se kaŋ create Ecobank, ni ga di ne ni se kaŋ welcome to Ecobank mobile. Inshallah, da sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, day ganda wana din kaŋ ni go ga di get started. Inshallah, da ni kar get started, ni ga ni hã hala a ga ni nda account no za gay, wala mo binde ni account taji no ni ga ba ni feeri. Day ni ma si kaŋ no, I'm new account. Inshallah, da sanda new account no ni ga ba, I'm new to Ecobank. Zanga ay wo boro taji no Ecobank ra. Da ni mana bay ga feeri, da ni bay ga feeri, ni ga log in mo no beene wane no ni sambu. Yes, I have an Ecobank account. Da ni mo boro taji no kaŋ ka, ni ma ne ni se kaŋ no, I'm new to Ecobank. Ay wo boro taji no Ecobank ra. Sanga day mate kaŋ day na ci araŋ se. To, da ni kar ya-cine, inshallah, day a kande ni se monde ma danga ya-cine. Alal misali, laabo kaŋ ra ni go, nga no ni ga hin ga suuban noodin sanda mate kaŋ day ni go ga di wo. Laabo kaŋ ra ni go, nga no ni ga hin ga suuban nango sanda mate kaŋ day ni go ga di. Ni ga di i se kaŋ, please select your country, sanda mate kaŋ day ni go ga di noodin i se kaŋ, please select your country. Day ni ga select ni wane country kaŋ ra no ni go, alal misali, laabo kaŋ ra no ni go. Ni se kaŋ ni ga sambu laabo kaŋ ra no ni go. Wo din ga neeya, Ghana go no, da laabu Togo maamey go no, sanda mate kaŋ ni go ga di Nigeria da Niger maamey go a ra ya-cine, yaadin ga laabo kaŋ ra ni go, nga no ni ga sambu ya-cine. Sanga day mate kaŋ ni go ga di, alal misali, wo go Ghana no, wo-din sabbu se, Ghana, ni sambu Ghana ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga di nga neeya. Inshallah day da iri sambu Ghana, nga neeya, Ghana day a ga ne ni ma ni lamba daŋ. Inshallah day da ni na lamba daŋ ya-cine, sanda mate kaŋ day ni go ga di, ni ga sintin da zéro, za day ka ba kaŋ a sintin da feerijo day, ni ga sintin da zéro, za day kaŋ nango yaadin no ni ga sintin da. To, inshallah day ni ma zéro daŋ, ni ma si dinya ni ma jaŋ ga zéro daŋ, zama ni ga di ka feeri, a sintin da feerijo se boro fo nga ne nga si zéro daŋ no. Zama i ga ne boro si zéro daŋ bumbo no. To, ni ma zéro daŋ ya-cine, sanda mate kaŋ day ni go ga di wo, da ni sintin day ni ma kar connect. Continue, inshallah day. Day ni ma kar continue, da ni kar continue, inshallah day ni ma batu hala a feeri ya-cine. Inshallah day da a feeri ya-cine ni ga di kaŋ i ga ne ni se kaŋ ni ma open Ecobank account, open Ecobank account. Inshallah day wo-din no ni ga choose sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine i ga ne ni se kaŋ, i go ga ci ni se no kaŋ mate kaŋ no a ga te da. Yaadin ga i ne ni ma feeri Ecobank account, wo-din sabbu se ni ga sambu beene wana sanda mate kaŋ day ni go ga di ni se kaŋ ni ma feeri Ecobank account. Using now Ecobank device SIM card. Inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga di, da carte no ni ga ba ni sambu ga no, amma kaŋ ni go feeri account bumbo beene wana ni sambu ya-cine. Sanda mate kaŋ ni go ga di, ni ga sambu no account iri ka, mate kaŋ cine ni ga ba account ma te. Mate kaŋ cine ni ga ba ni ma account feeri nda, wo-din sabbu se a ga haggoy ni ma sambu beene wana. Ni ma sambu beene wana day sambu, ni ma sambu beene wana, nga no ga ni gaakasinay gumo. Sanga day mate kaŋ ni ga ya-cine ni ga di, ni ga di kaŋ ganda ngey boro highway hinka no go noodin. To, beene wana din nga no ni ga sambu, ni ga di kaŋ highway din, da ni guna mo, ni ga di kaŋ highway fooyaŋ go noodin. Amma i kulu afo. Wo-din sabbu se ni ma sambu beene wana, sanda ya-cine mate kaŋ ni go ga di iri ga sambu. Beene wana no ni ga sambu, ni ma si dinya ga koy ga sambu ganda wana, ni ma kookari ga sambu beene wana. Mate kaŋ cine account ni ga ba ma goro, da ni ga ba ni ga sambu ganda wana, amma ni ma sambu beene wana, sanda mate kaŋ ni go ga di nga neeya. Da ni na sambu ya-cine, ni ga di a ga kande ni se monde ma ya-cine, a ga ne ni se kaŋ ni ma daŋ i ga code fooyaŋ sambu ni se ni wane mobile lamba boŋ, ni ma daŋ nango. To, inshallah, da ni na code din daŋ day, ni ga di a bisandi ni ga kande ni nango ya-cine. Wala mo binde a ga hin ga te kaŋ nga bumbo code sambu ni boŋ se. To, ni ga di ya-cine, ni ga di kaŋ i ga ne ni se kaŋ ni ma daŋ ni ma sintina beene. Beene ne ni ma daŋ ni ma sintina ganda, ni ga di wo kaŋ ga dake a ga i na i te ihinka. Day ganda ni ma sambu care, ni kambe ŋwaaro care ga day ni ma sambu ni wane ma bananta. Danga ma, ni baaba maayo da ni bumbo maayo. Ni karto ga day ni ga guna wo kaŋ go sintinay, nga no ni ga jin ga daŋ, wo kaŋ go banantay, nga no ni ga kokor ga daŋ. Sanda mate kaŋ day ni go ga di wo day ni ma daŋ ya-cine. Iri ne a se kaŋ manti iri wano, iri no ga account wane create, zama iri ga account create, iri ne ma iri create hinka, a ga si te. Amma hantumo kaŋ ni go ga di daŋ ne haray wo, hantumo day no ni ga daŋ ya-cine, sanda mate kaŋ day ni go ga di. Mobile do, inshallah day hantumo day no ni ga daŋ ya-cine, wala mo binde ni ga ni choose bumbo. I ga ni te kaŋ ga daŋ ni se bumbo ni ma choose, day ni ma daŋ ni wane jiirey, jiiro kaŋ go ni karto ga nga no ni kookari ga daŋ. Jiiro kaŋ go ni karto ga nga no ni kookari ga daŋ. Mate kaŋ day ni di date of birth hantum din, nga no ni kookari ga daŋ ya-cine. Sohõ ni ma daŋ zaaro, ni ma daŋ jiiri, ni ma daŋ hando kaŋ a na ni hay, i kulu ma me da ni guna karto ga ni ga diyey. Za ni guna karto ga ni ga diyey, inshallah day boro wane ya wo ga sambu, ya-cine se mate kaŋ day araŋ go ga di. To, inshallah day mo ni ga to nango do no, ni ga di a ga select jiiro, hando sambu, sohõ jiiro no a go ga ceeci sambu, ni ga di sambu 1947, sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine. Day da ni na sambu, ni na ma me set ga ban, sanga day mate kaŋ ni di a ga set nda, day ni jirbey ga highway ma me set. Day ni ma ka, ni ga di ganda nangu fo go no kaŋ i hantum OK. To, OK din, da ni na kar, inshallah day nga no bisandi ni se mate kaŋ day ni go ga di ya-cine, day ni ma kar OK din boŋ. To, inshallah day da ni na kar ya-cine, ni ga di kaŋ i ga ne kaŋ enter your email address. To, inshallah day ni ma kar noodin ni wane email address wo. Email address wo nga no ga ni no fondo kaŋ ga naŋ ni ma subscribe, ni ga di mo kaŋ i cabe borey se mate kaŋ no ni ga ni email address create. Inshallah day da ni na sambu, ni ga di ganda mo i ga ne ni se kaŋ ni ma sambu hala ni wo alboro no wala ni wo wayboro, ni ga di sohõ albora boŋ no a go. To, da ni wo wayboro no, ni ga ni sambu ni haray wane, day ni ma kar continue. To, inshallah day da ni kar continue, a ga bisa ni kaŋ ni na mondo ma daŋ ya wo cine. Inshallah day ni ga di kaŋ da a kande ni nango ya-cine, da a kande ni se mondo ma ya-cine, nga no ni si hala beene wane ya-cine, ni si ka ni ma select ID type, da ni ga di kaŋ nango ni si kaŋ lamba kaŋ ni ga ba ni daŋ. Hala misali, ni ga hin ga daŋ ni wane ID card, wala mo binde ni ma daŋ mobile, danga da ni sinda ID card nooya. To, inshallah day da ni daŋ ni wane karto kaŋ duma ni ga ba ni ma daŋ, ID type kaŋ duma ni ga ba ni ma daŋ, hala da Ghana card wala mo binde hay fo no, hala kaso no-din mo i ga ne kala ni ma daŋ wo-din jiiro kaŋ go ID cardo ga. Wo-din banda ni ga di kaŋ mobile din do, inshallah day ni ga hantumo wo gisi no-din se, mate kaŋ day ni go ga di ya wo. Sanda mate kaŋ ni go ga di sohõ, ayo, mate no i ne, ID cardo number no i go ga daŋ, wo-din sabu se no i na daabu din, i na beena daabu, ID cardo number kaŋ go a ga banda ga. Da ni guna boŋ ni ga di kaŋ i ga ne ni se kaŋ ID number, to, inshallah, wo-din no a go ga daŋ no-din. Wo-din sabu se no a go ga di kaŋ i na daabu din. National ID card. A lamba kaŋ go no-din, mate kaŋ day a ga, nga no ni ga kookari ga soobay ga daŋ da ya-din, inshallah, day sanda mate kaŋ day ni go ga di na daŋ ya wo. Wala mo binde ce fooyaŋ i ga ne kaŋ adresse wo nga no i ga ba i ma daŋ no-din. Wo da i na daŋ banda iri ga bisa, sanda mate kaŋ day araŋ go ga di wo. To, sanda mate kaŋ ni go ga di nango mo ni se kaŋ i ma jiirey kaŋ i daŋ karto ga din, nga no ni kookari daŋ no-din. Amma ni ma kookari ma te jiiri fo din ga ni ga yadda nga. Zama wane nooru haraka no, ni ma kookari ma te jiiri fo kaŋ go ni karto ga do kaŋ ni daŋ banda din, ni ma kookari ma te afo. Wo-din ga ni ga yadda nga. Nga di boro tonti tonti na sambu, amma wala ay jiiro kaŋ ni karto te wala? Jiiro kaŋ ni karto te no ni ma daŋ no-din. Manti jiiro kaŋ go ni karto ga, jiiro kaŋ ni karto te bumbo no a ga ba ni ma daŋ no-din. Sohõ alal misali danga tonti tonti no ni te, jiiri 2020 no ni te, ni ga daŋ jiiri 2021 no ni te, ni ga daŋ wo-din. To, inshallah, da ni daŋ banda ni ga di kaŋ ni ga ne ni se kaŋ enter home address. Danga araŋ windo address wo. Alal misali, ni ga di kaŋ da Ghana no, ni ga di kaŋ plaque plaque fooyaŋ kar ga. Sanda mate kaŋ laabu kulu kaŋ ra ni go, ni ga di kaŋ a ga hin ga te kaŋ wo-din go no. To, da ni kar ya-cine, ni ga di kaŋ no-din i ga ne ni se kaŋ currency, nooro kaŋ duma ni ga ba no ma furo ni wane bank account ra. Hala misali kaŋ go Ghana, ni ga di kaŋ a se ni kande cedi, Ghana cedi. To, inshallah, da laabu kulu kaŋ ra ni go, ni ga di kanda modelo duma daŋ no-din. Nooro kaŋ duma ni ga ba ma furo ni wane banko ra, wo-din duma no ni ga daŋ no-din. I ga ne ni se kaŋ, da ni na wo-din kar ga ban, i ga ne ni se kaŋ create file. Sohõ danga da ni wane wo ma me daŋ kulu daŋ ga ban day, ni ga di kaŋ no kaŋ i ne create file din. To, inshallah, da ni na kar, no ni kar day ni ga di kaŋ i go ga ceeci ga Ecobank feeri ni se. Ni ga di nga ne i na feeri ni se, amma sohõ model wane wo ra i ga ceeci ga, mate no i ne a se. I ga ne ni ma Ghana card din haywey ma me daŋ, bora ma daŋ no, zama humburkumay i ma soobay ga app banko hacking, zama i ga hin ga banki hacking da day i du ni wane problème haywey ma me kulu kaŋ i daŋ no-din. Hay fo settings fooyaŋ go no kaŋ i ga ne ni ma kande kaŋ ni ga daŋ alal misali haŋ kaŋ ni ga ba gumo, da ni na wo-din daŋ alal misali ya-cine no ni ga ba gumo, da ni na wo-din daŋ inshallah day i kanda ni se, nin kaŋ caw ni ga faham da i ma me, i ga ne ni se hala ifo no ni ga ba gumo. To, wo-din ni ma ceeci takarda ga i hantum gisi. Nga no, ni ga di nango i ne ni se kaŋ transfer no, nango ni ga di kaŋ da ni ga ba ni ma crédit day, hay kulu kaŋ ni ga ba ni ma te da no, ni ga hin ga soobay, ni ga hin ga te afo-fo. Sanda mate kaŋ day ni go ga te, ni ga di za sintina i ne ni se kaŋ buy airtime, danga ni ma crédit day. Ni ga di ihinkanta i ne ni se kaŋ transfer. Alal misali, ni gonda Ecobank, boro fo gonda Ecobank, ni ga ba ni ma transfer a se, wala mo binde bank fo kaŋ manti Ecobank, ni ga ba ni ma samba boro fo se nooru banki fo boŋ. No-din no ni koy ni transfer din boŋ no ni kar. Inshallah, da ni na kar ni ga hin ga transfer a se no-din, sanda mate kaŋ day ni go ga di a ya wo. Ni ga di ganda mo, ni ga di hantuma home nda Hay wo din ma a me, inshallah day, iri ka ga salaŋ araŋ se wo-din yaŋ boŋ day, sanda mate kaŋ da iri na ci araŋ se da. Ni ga hin ga carte day no-din, sanda mate kaŋ day carte, banko karto kaŋ iri ci araŋ se, inshallah day. Han fo iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no araŋ ga te ga day, sanda mate kaŋ i na alkawali samba araŋ se da. To, madalla, madalla, ay saabu araŋ se gumo da ganaw kaŋ araŋ te da Zarma Tech Ayuba. Inshallah day nango no ga ne araŋ se, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Araŋ ma si dinya sanna han kulu araŋ wane ɲa fo sin folloŋ ka no, Ayuba Al-Mustafa kaŋ go Zarma Tech Ayuba. To, inshallah day, da hunkuna no ti ni kaŋ sintina iri wane YouTube channel wane, ma kookari kar subscribe wala mo binde ma ne abonné. Wo-din ga ni no gaabi kaŋ ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video te dake, YouTube borey mo kande araŋ se kaŋ manti ni ma no lokaci kulu. Nango no ga ne araŋ se kaŋ, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kala da iri ye care kubay wane video fo ra.